Buenos días a todos, comenzamos a roda de prensa previa ao partido de mañana sábado que recibimos al del Teco GBC Cuando queráis podes empezar con vostras preguntas Bueno, pues ahí andamos con bastantes problemas porque, bueno parte de Nacho eh, está haciendo pruebas a ver se si nos puede llegar a ayudar vamos a ver como como evoluciona pues bueno, Maxín también esa rodilla que bueno, pues el otro día le permitió echarnos una mano en la final de la, la Copa Galicia, pero se resintió bastante al día siguiente. Y bueno, pues costas que la noche anterior de la Copa Galicia también tuvo un proceso vírico con problemas gastrointestinales y bueno, pues hizo lo posible po, por ayudarnos, pero bueno, lógicamente está en que anti esta mañana pues Eh, ha despertado con la misma, con la misma situación, o sea que lo cierto es que no es semana en que que no tengamos algún problema de de este tipo, pero bueno. Vamos a ver en qué condiciones pueden llegar a la mañana, que eso es importante. Mucho, preocupados que por las derrotas, las últimas derrotas también, por sensaciones, ¿no? Que por ejemplo, Marín eh, vez bien la segunda parte, estamos dando discontinuidad en los partidos, insisto, además no resultados, que evidentemente puedes perder luego, puedes perder... La... Sí, final. lo cierto que no, que no hemos tenido... Bueno, yo creo que cada, cada partido es diferente, ¿no? Y... Y luego al final se decide por muy pocas cosas, ¿no? Y, pero sí es cierto que, que, que no tenemos continuidad, ¿no? No sé si porque eh, nos ha costado, por ejemplo, en Lugo, en el, en la, en el partido de Liga, ¿no? no la Copa Galicia, a leer la defensa que nos hicieron en los primeros cuartos, después si fuimos capaces, pero nos ha faltado acierto también en, en momentos puntuales. Esta es falta de acierto a veces es, pues, no sé es si relacionada también con estados de forma, porque lo cierto es que llevamos pues eh tres semanas con una discontinuidad absoluta en en el día a día, ¿no? Para poder entrenar, eh, gente fuera de puesto, gente que está, gente que no está, problemas físicos bastantes. Y, y eso quizás también ha hecho que jugadores que tienen que tener un rol eh muy importante no estén, no nos nos, nos olvidamos de Ben Saimus que falta también hace eh, hace tres semanas ya, que es un jugador también muy importante para nosotros, ¿no? Esto nos está haciendo daño en el en el trabajo diario y luego pues repercute de todas formas, bueno, pues el último partido al final fue un caro Cruz, ¿no? Pues si metes la última canasta o la penúltima o bueno, pues hubiera sido un resultado diferente, ¿no? Pero al margen de eso, ¿no? Al margen de los resultados, sí es cierto que tenemos que buscar un poco más de continuidad en el juego. incluso mentalmente en momentos partido. Pues sí, las las dos cosas tenemos que ser mejores, mentalmente para entender que qué es lo que está ocurriendo en la pista, tenemos que ser mejores en el aspecto defensivo, aunque no las metamos. Yo sé que esto cuesta, ¿no? La gasolina de los equipos suele estar en el ataque, pero ahí tenemos que hacer un esfuerzo, ¿no? Y, lógicamente, pues a veces ese, ese saber te viene de los jugadores que tienen más experiencia y más veteranos. Y lo cierto es que, por un motivo u otro, pues los, los echamos un poco de menos, ¿no? Y, como te decía, pues jugadores más jóvenes, con menos experiencia, tienen que asumir un rol que quizás no, no sea... el que tengan que tener en estas alturas de de temporada. sí tú que ganar rival como Sí, también con ese ánimo un crecido, porque un esa barrera esa de ganamos. Rival mucho más peligroso que pensar. Bueno, pero sin ningún tipo de duda, ya no por la victoria del otro día que fue merecidísima y llegaron a estar ganando por 20 puntos, eh hay que ver el partido que hicieron contra Canarias, yo creo que de 100 partidos pierden ese. Un partido que tenían ganadísimo contra rival muy difícil, como es el Tenerife, contra Juventud, que está en el partido prácticamente todo el tiempo, o contra. Bueno, yo creo que hay pocos equipos que sean capaces de volverle 16 puntos en un cuarto, como son ellos capaces de hacerlo contra Vasconia, por ejemplo. Perdían por, por 14 en el primer cuarto y llegaron a empatar en el, en el segundo cuarto. Es un equipo que defiende muy bien, que yo creo que tiene las cosas bastante claras en. en ataque, en muchas cosas además nos parecemos o nos identificamos con, con el baloncesto que ellos, que ellos hacen y creo que es un equipo que para nada refleja su juego, para nada la clasificación o el número de victorias refleja quiénes, quiénes son como equipo. Sí. o tú tienes que explotar tus habilidades y evidentemente nuestras habilidades pues están en en el perímetro, pero bueno, eh, es que en nuestro juego interior está Nacho que está haciendo una temporada fantástica desde el punto de vista ofensivo, por, por ejemplo, está Maxine que que por desgracia no, no no ha podido tener continuidad en en su juego y tiene que ser un jugador importante, Vlado que ha tenido partidos muy buenos desde el punto de vista de la de la anotación. Bueno, al final también hay San Benitos que te cuelgan y están ahí. Nosotros no no tiramos muchos más triples de los que tira Gran Canaria, Madrid, estudiantes o si ves los análisis, lo que pasa que bueno, la importancia del triple, yo creo que la importancia del triple es para todos, ¿no? Para todos. Entonces, el problema sería que no generásemos las ventajas, cuando las generas en no unas metes, pero bueno, No, no hay mucho que decir, pero un equipo donde esté Costas o Andy o Kendall o Ben Simons, pues lógicamente tiene que ser un equipo donde donde se arma el juego exterior sea importante. que necesario contextualizar presencia de Kyle Yo creo que igual a gente que iba a llegar aquí entonces, hmm. eh, bueno, iba a coger la Claro. Claro. ¿Pero si el papel de Kyle en, en obra? Claro, él tiene que, bueno, él tenemos que entender que cuando vienes de estar seis años en NBA no se parece nada al festo europeo, eso es primero. Cuando te subes a un equipo en marcha, eh, no, no, no es fácil, ¿no? porque te tienes que adaptar. Y además, en el, en el caso de Kyle, por todo esto que hemos hablado con anterioridad, se han dado circunstancias que han desfavorecido, por decirlo de alguna forma, su adaptación. ¿no? Porque cuando llegó y llevaba entrenando una semana en el 3, se lesionó Maxim. Eh, teníamos de baja no sé quién, quién era el otro pivo, tuvo que hacer el partido en el, en el 4. Cuando lo teníamos ya bastante avanzado en el 3, pues ahora se vuelve a lesionar Nacho. Entonces, él está haciendo un esfuerzo enorme por aprender. Eh, en tres semanas, lo que el equipo lleva dos meses trabajando y en dos puestos diferentes. ¿no? Entonces, no es fácil, no es fácil y requiere tiempo. Entonces, eh, Cuál es el camino para adquirir un estado de forma ideal? Bueno, primero entrenar y jugar, lógicamente. Y otro el que le está haciendo, que está haciendo un esfuerzo intelectual enorme, ¿no? Por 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 jugar. La calidad de Kyle está fuera de toda duda, de toda duda, y es un jugador que nos ayudará más conforme pase pase el tiempo, pero bueno, eh no existen jugadores que lleguen y hagan 50 puntos por partido. Esto no ocurre en ningún lado, ¿no? El Yo estoy convencido de que está más frustrado porque no ganamos que por su actuación eh, individual, ningún tipo de dudas, pero como sé que él pone todo de su parte y para para hacerlo, pues nos bueno, acabará ayudando sin ningún... vamos, clarísimo. sí. ese dos equipos o los detalles o acerto, fundamentalmente pero... sí. Sí, claro, o acerto como sempre é moi importante, porque, como enche dicían, moitas veces é, atopas a gasolina non no, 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 no acerto ofensivo, cando eres quen de facer dúas, tres, catro, cinco boas defensas. Non? Na segunda parte da, da, da Copa Galicia, por exemplo, un partido que perdemos o final, eh, Berogán anotou cinco canastas en xogo, cinco, en 20 minutos. Non? Entón, pouco máis se podes pedir, o resto son tiros libres. Non? pero cando non eres quen de transformar esas avantaxas defensivas, no, no ataque frustra un un pouco, non? E é contra o que temos que que loitar, pero eh, vai a ser un partido que, como ben diz, que que se mova en en moitas cousas, non? A parte de dos parecidos que podamos ter, será, bueno, pues, aquel que quen poño o seu ritmo, non? A nivel de de, de posesións, por exemplo, por partido somos idénticos, un xoga 72 outro 71 e medio me parece que é unha cousa así, non? Xogamos o mesmo número de posesións e cada un busca as, as onde pensa que as ten e por aí vai a vir non? despois os partidos eh, ti faz unha un plan previo, pero logo o partido discurre por, por os camiños que discurre non? imos ver Hombre, pues te frustra un poco te frustra un pouco estar en una boa dinámica, el partido de Valencia que foi un partido que teníamos moi ben encaminado, que podemos haber ganado e se foi se fue al final. Pues, lógicamente estas cousas te pasan factura. cuando pierdes non estás contento, ¿no? E é o que nos ocorreu. O sea, hemos perdido Valencia, hemos perdido Lugo e hemos perdido a final da Copa Galicia, por lo tanto, ese punto de frustración existe, pero no es algo novedoso, es que es algo con lo que vivimos cada temporada, ¿no? Cada temporada en lazas malas rachas, malos momentos. Nosotros no somos un equipo que gane 15 partidos seguidos. Entonces es algo con lo que convivimos, ¿no? Y con lo que tienes que convivir. Cuando las cosas no, no te salen tan bien, pues tienes que intentar focalizar la atención a aquellas que puedes hacer bien. Es, no, no hay nada nuevo y ninguna receta mágica que no sea trabajar. Y es lo de siempre. Además, las medicinas... Para este tipo de situación sempre é a mesma, es ganar, entonces cuando ganas ya todo todo desaparece.